Aya, we were very relevant. Tuchikabu konyona matera. Atigete TV kere on. Maja twaikire. Pon karabu kai konyona matera ko nduchone kere guru. Ngai guru nduchone kere guru twakora taki. Twachu mukatera kawaida munire na enaro yae era na bagunyo tongo skurwali gwaya era agogete ana nabe kale ne yangenda. Siko genda iguru barabi bakwana uchian. Anyway, murangu gigwaetera kwa ikaga iguru. Sieri bire igoro bire komina bibere. Sugusu mocha bosongo iriranyi bitatu. Tugateba gari ndengese muranyora ngo somori korwa mona kwe bori mabori mange abuno nyasantori tiko lakini no igoronde no you know that is a constant esena itrana so horror is not your problem obo motangani bobo moelio lingo toko watokiro na obo motangani no bobo moelio yes igo but what people have never known mbara ekaro chakwana to chago divide igendo gikurukwa gravity yes eto chako genda ikago chigoro terigo tongusa bono yani wana toka na opposite kwanya chi supermarket jiri cha Nairobi choka ndwate naiga yago tiri nyo twanya kugana mitano konyora na vero siri kuna stairs vero stairs uno chaiga yako cha kurungora kuchigoro ono ndio tama yo gutachatacha kuchigoro chaiga kwanyore yo baraiga kutoka rosu bugochiam so enere ngin tocha kugana muna toriga tunapa tukenenke hiyo mbede yego chakotoko beko chiko nyako chiga because we will be going this way igoro to chakoikerana at the same time. Add to this, we will be given new bodies. Mubero yobunore bo mwa batoko to koremereria none mbere gatia nakio kono naba muri wechi pigipigi gatwa chakete chest guard nchi arengoro kuba bigatoita igo goiko protective ya mubero yo lakini erie meia azoro chi box kiche box yo kotandre box kwa beka yo bwa batakai yes bo ne mebere meia tora egwe eria na bego survive kuchirora ina bakolinde goteba nga mebere yo yogo sareka erushi toegwe eyogo tasareka amen abono onda getekero montato ke aso moroberioli usaso mobiroli bo tasareka mwenspi no manda takondikara gwetera 0726447367 moikoroba korwa nyatiringa nonde and then oyako good morning, happy Sabbath to you all. In fact, I'm from Nyabuto Center Church Kio meeting. So in fact, we need to welcome you in our poor church one day. Yeah. Aye. In our poor church. Ama tenge kanisa. Mwaka. Elie tatante binga. Lia Nyabuto. Mwaka. Ande ka kwanza no boyiri bwana. Kio meeting hapo. Ina na maiga ando chimai. Tatu kubara sega. Kanisa teto taligochi. Ntuntu koligere ngana kimubwachi wa sangani. Na koire libaga, I have given you a free ticket. Mwe aliganie monga kireno mo pastor egara tonyore camp center you tocheria Nyabuto gabunye mu konyara guto accommodate abantu bago chabose muri gichikwaya chuka nembwati kwa mondebi dechikwa aligani chikwali tkelio they will do you good igo ntuntu koligere nga o toka na chikanza chia aligani tio nina nini aya tokogera engaki yebigutu nerega ekarong ko barigania mnatoriga tole moods chebigutu eran ko babgelinda matera Nyaguta mange sana because na ara inkobugi na abana mnamurenka we need to know the camps umono chikambi chia gusi na kichi go behave mbalega yabacho no kale kambi arali a weekend igonde kambi asakurunga taracha 1 taracha dora ya birongorora asomo basto kurunga Paul Kapurate magutoka Pastor Paul Kap to akwaire na kwa ne Francis Ndegateba sabanya nyamboli gabia bondere ucha watu abatebiri kari peace igondero kari utonyo tena William Kinari Morisia yes igoro kote biu alikuwa katika harakati za kupokea wageni jana wanaanza leo pake sabate nonya kari bisi ende mbona nere ya chakabon nere uchagara mubasta oro ko Pastor Justin Mokaya korwalia matongo 1 ya boronyi nero mokwani ore karbis so chake mere momose una mwate biri no mu pastor kwa na pastor ba mwabo abalisi bakwa na abalisi ba mwabo ayengwete nga ensene ya gakare
Next week, Mambi. Ankyo. Uh-huh. I'll be traveling to Eldoret. Alasiri Seventh-day Adventist Church. Habari ngo akabana matera. Agatera gukora kuatanga ko standby. Ande mundu nani ngutoma ni mate is watching us. Yes. Bono iga. Okay. O mate indenga kunele. And then I Fred Ondieki. O mogani kwa ntumete rero ni matumatiana kyo wikoro. Bindo kumana kibigwika. Na bango batuma igo. Atuma ni kiga tora kino abono. No abo. Fred wikabo. Ande wikabo. Again taka ndango ikari. Igo. Bono Fred maganyo na royo ligere ringen tago behave na kogenda. Nabagandende karoto gocha bono tigantebe kwa nyaba. Tago to chana. Mogani go gwachira asigitaka antunkare kwa kwaragera biega ensunko litole nkokonko litole Nyameria ligira sebuku. Nyameria fu chibutoke dande go chiukad nko litole karo sirbyanga kubikwa ma. Moko beka mata mage moko liye charara sidire charara era kwa yaba guche. Moko bege charara yabe nyinge bikaga kego iga moganiga mwa twaragera mapema. Iwalinde nande endo kenenda twateba aba sabato mwensi piripiri is key. Paper is key asgere ndager. Anjara boron chomulisi nganchere kukwada topic chons. Piripiri is key to every meal. Beka inugabo ra piripiri kero monto mwabwate budget ye. Piripiri akanyu monto bweruseri. Banto ntoli bugu ya this time round. Piripiri nero nyasaye bwe katoeta that ekogere ndagere elite gotoroma chinda. So inorosi ndagera lakini mwanko nyara na mwanko ibekera ali no mwana akoli tumobeke eliyo bongete. So yakabere abasabato nyachumbi abasinyire. Ntunko litole chumbi. Tago to mochere chingende chitabwati chumbi. Yo yabaisanire tobekere chumbi ga tobeke. Ganda go get sea salt. Yamba tabi kwa no ba choto kolibi. Tobekera ali toliae. Sasa ngine ngendo nata guruga ali ekara toragere. But meanwhile okuno gotemanga chikambi rasmi ichi chagete sensingo kolerero chikambi chine chiko no kambi no mata korera. Jensensi manyete iyo Nyamira wa Spirit. Kambi ekoro ya mochenwa. Ndere koera asomora ndia Valeria ale korone chenge mati. Oh yes. Yes, ndera okole kambi mochenwa. Okay. Mo pasta boy district ya Nyanchwa ntebichi kambi chia una kitiko gana ne district yana ono ngomate. Akan ko ga naro Getembe New Living mo watu vasto korokunga pasta Jufrey Nyakundi koroke hanja mate. Yes. Yes. Anaro nga bindino bugate. Better living kero toko gando chia muna tanda tatwensi. Nyachenga no gwete kopiende. No gwete kopiende yakuru mate. 0726447367 nero enamba elia tu akobolirie ngotori kere chikambi chia onchirichi ekeroto gendrete gosoa ase ekwerende ase Amegeria ito ye ekengese kega giakane twaligereti ewikeria konyo twaligereri amakwari 10 amakwari 10 gatwalige tukaramuna abantu bangwako mbage tubya ba chure tigwe mbage twe bagakongontwa lakini egenta kama twankorigere twankora Molisia Murumba. What we were looking at bintu binde mbire byango kore kana abantu nkorora barenga nchida nko bona nge koyu it's the same una tole bona we are no any different from what happened to them ngabono amuntu yo akorigere nabokore bintu bina bigo kore kana na muntu atebanga omwari ngokortaki gochorenge that abantu nabaine paka garoto woniri gano mwakwa mabuta kiaragire kendo kyango ge to sikyango sete nekero agote vitali kibero mo mali ngocho korori omako beke crusade ya tare nan ando yetangaza ngocha katole crusade mega crusade bono omwali oyo ro gocha tare mbiri n'ururi elinde na ndo banyolo crusade yenga yango igorago chikobeke crusade. We need to be serious with Christianity. To be serious. Now, whatever you're doing,
you know, there is a statement tu akakuwa it is true if it is in the Bible. Yes. If it is in the Bible, it is true. Yeah. Because this Bible has gone through a test na de aitire. Ntoga nyanga nyere boto tebi. Ine na akuwa nakona nga namariko because the statement nere ya ruetwe bona ya kutiri kabisa 24 verse 36. No one knows when he is coming. Not even the angels, not even the Son, but God himself. Only the Father, yes. Anyway. Sijui atakapokuja mchana au usiku, labda saa ya alasiri, pengine ni alfajiri, utwambia tuwe tayari, taa zetu tusizime, ili ajapo atukute tuwe tukimgoja yeye, tukimgojea, Tukesha tunamngojea, tukesha tunamngojea, twakesha twamgoja yeye. Omwanchwa naende tato ito oyole Nyasaye ito miya mono ekiagera kwabero muya nomugenu wa setole ase jumengima korwa twarweta na itumiranire kwarendire kero yomo Nyasaye sobarobo naende gwatoretera ase studio singincho kwegera amaegerio ye lesson akorwa ase emarikao Nyasaye twamanyire ngo monene enchera kwatenene ne studio ye goikera na intu kwabera mona intwe genda gosenikero yomo asenchera ya bene mono ite kiagara gwatorere bagari ya bene rio kwana lingana liao kero to gocho so asama egeria twasabire ngo monene kaba mona intu tumeke bunorigetie no mwanchwa omorigeria yotengerete na gotegerera Nyasaye itu twasabire nganera moseni asenchera ya bene togenda subamu elinde twensio tosegete gotosukianga gochasore kubwa botambe no biyogororekane twasabesitira Kristo yoro motorio itu. Amen. Ego togosoa aiga John Nyanguta kondiga the kind of false prophecy predicting a specific date for the end of the world. It's not only unbiblical, it's misleading and spiritually dangerous. What kind we make of such claims? It contradicts the Bible. Jesus himself said, Matthew 24 verse 36. Anyone who claims to know the exact day of the world's end is either misled or intentionally misleading others. Because of that. And then, so we would live ready to get caught up of this fearful dates. Ayon skago che kurwabo oyinjo nyangoto ogotorikira kurwaria Nairobi mna twensi togendrete kero monto karibu amanyinga agacha ebioto bigacha chingi chigacha chingige chigacha ebionsi mbarra kende amage na karugoro chindukora agendo nariyange gwaka bado mbrango cheriara tu sitali motenyo kiandaiga after obuoyo bwa na niru. That is my, like I follow it. I follow it. Yes. Mno obuoyo bwa chabo kwa na nuga. Next time mbule go tune nkali bo yamaga. Okay. Timai dinki coincidentally timai timbu ati any relationship asigentege go chera lakini that is what happens. Lakini ndiga nadia enge gwaka korengere nabo bibati na biyake gwaka paka ko bona yaberu. Lakini emage na agocha koba recorded. Yeah. Iko noroche na kiareng. Ebinto bigacha kurwabu chingiga chigacha keregento like everything was there. Paka kerbach korra it took the first thing. Amanyinga wana ate gwaka. Ojina amanyinga enkopa.
Bona manyinga katika gwaka, the last one, the firstborns, the little firstborns. Paka achote, yanda kuchia. Ngento kyuka nyitai. Egere onyare gwancha nga ekene the Lord ogechigwe na intwe. Inkyuga nyite aye egere onyare kumanya nga ekene it's not. Inense melia ya maako 10. Ase biri twarenge gwaka. Timu yonsi embo yajire gaiga twate muri skisna twangugamba nga ayego ikara so atkora kunywe cha akire nya sana what. No, it's okay. Na wate tai kungaineri. Walisi ndako ko ngwanjera. Ngwanjera toko na twins. Timu ega yonsi mnere gaiga obiyabwa Nyasaye. In fact today we have come. Alicia, Pastor, nganchere mbaligania chomo kasi muri mwensi abana bandako bwe obuyagwe chore ko chumo ina iga nunto batigete yewa lakini ayonsi mbosa nabaliganirie tochengere ogukora omwaka rochenga korwo omwaka olibwe bigutu ego togocha gochengera nando omwaka ondo ere tu no gochengera omwaka ere kolenga nebuku na twakurro omwaka tolegaiga teraba achachi karibu mwensi ekaro togoso mulisia tuli tukwani abatoligereretie asinga kechiga na abatotegererete na abakwandi happy Sabbath. Happy day. Karibu asomoro werese. Thank you. Maybe kero kwa bekirenga ya ebigutu ma tuko yebigutu hikire. We want to candidly remember what God has done unto us. Yes. There is a week that could have taken your life and my life. If you remember. Ajari area, Kerekoba, like as we speak, one of the members to the area Segari area, Iga Buturu Kogoro, Igora, that lady, Kuabuturua. It is painful. When I got this news, I was like, actually, I was disturbed the whole night in Kevoria. What good have I done to be spared from that? Sure. Twaitera makong mwakoyo noro otosibiria yaye korende bari banyoreri bagakoba moyo munabono. I want to remember, like yesterday, a week yengima has been very heavy for me. We lost the principal who Mubiri Secondary School. And a church member of Nyamira Township, a very central and a key person in the church. And he was buried yesterday. Matanga manene kegima arengari Nyamira Stadium. So Madam Mary amenya na abana bawe keromo gende takorera. Still don't give up because the journey is still on. Never give up because we are not yet there. Number two, one of my teachers also met here, high school, Nduru Komayo. Within around Mutinyuno, he lost his wife, Kemera Mumbwa. And unfortunately, in Arinegari, Madaraka Korunya Marambe, which is Korandeta, Snabwaria Korundia, and then I know the Baroro, Bako Gendanga, Omuano, Muro Monene, Iga Quitego. A young man who has just finished his university, and then the firstborn. This young man, I'm told, this is the message I was getting, he never accepted that death struck there. Kero baragusen kurbare sibakuru are se esare esie kerete arigerete bicha yangina okwete. It has not been easy. The young man has slept. Yani, he never released it to go. Yes, he never let it He go. never accepted that. You are talking of the son of Professor Hindi. That guy, the young man is called Oinde. Isakuru Omayo. Nyabuti. Uh-huh. You was one of the Nyambaria boys. Nyambaria boys, yes. Yes, that is the boy. Actually, I think you are talking about that a member of Kitutu Masawa finest. I was a member. Okay. That's the news that is trending this morning. That pains a lot. Actually, Ekyo Kwandra Malaysia.
a day like yesterday igo na asinye tukwebaka ngasinyunga ngaingo chakera na ngaingo kolera so I went to Itongo Sengera no stand ko baso asire tio moibori oya ana ona nyalete followers ya bangi sana kurwaro bagate bangu muroberi na bore buya bate utumbera ne sabato ba which is today amen ngaruoro ngacha gaiga keboba sakurunga bochoroke na romo ed dikonesio ito na asire tio moibori na James Machin bono kuruga gunoroje gwikira guto kunyara kugenda sana I was supposed to go to Mongori as an area neighbor esire tinero moibori I was supposed to go to Rebrari as a mong na sabiri asirete mukate you know him you know that family and many more na ande kalano of the sad news yogo sira wedina edina to muraga edina bitengo sogeta aribuirera magenje so all those agar to jiko baraigo okoranga ensa se ikeire teribuya eno kunate betega na ande this morning yamanya gocha with this sad news of this son you actually mwibori asira just recently and you were explaining it's like he never did what accepted he never let it bono it's like ya ikereirego actually oyi ne riaro kire ngina ga morogete riete isamoke ona arikumuranga anko yes you know what adimbore that is it anko bona rende ngora atanda ngeribo maybe finally as we do there is a case that we have raised here pastor knows it ngina Edino Duari no ari nyagitari gaiga anyota ajari kuruku na bokubwate bechano koja sai bubuya akora ya manene bari tu ikire gaiga nechinga kichie chikambi onde tukubateria watero akoma mwaka mzima bari takulia kurutu arengo bona kabange kote atuleke bunge kama na chorus then we move on mwaka mzima totere mwaka mzima kwa sasa umekwisha na Mungu wetu ametulinda salama. Ni watu wengi waliolala zamani watapumzika wakingoja hukumu. Uhai wangu ni deni, ninatakiwa nimfanyie Mungu kazi, japo nilale nikiwa naye Bwana, nitapumzika usingizi wa heri. Gobari bara mwege no monene, this life neto churie, but there is hope beyond the graves. There is hope that soon and very soon, a time that we do not know. Omotorio ito koro kara samare edionton chorerigwe uneno kweka goteba genkyo ngatogende asematemwaya nemechade yetabe. Amen. Amen. Tuwoliro liswali twangobole. Kaigwetera. Mbona nacha kurunya mboga nacha. Tuli. Tuli. Wasoera. Bole te como algo erore. Asibiri komina ver. Kera kinkoro ane gaji. Kenda kera ne guru. Karibe. Korole kuhirime. Igotuli getu simule wacha. Ndiro kanyoro bwatiti wasoire. Kenda kera wasoire. Wasoire. That is the most important. Thank you, the Queen of Talanta, Madam on the I'm watching kuru gal tinsama chake birigo. Thank you so much. Musfati oye Talanta kids. She's watching us ne familia na bana bae. Na igo molisho goteba asali ngigoro. Na nje tiganteba senali igoro. Na nje nanyo the followers baito be TV ya Getembe. Yes. Bakananya to mungindo kurwetinga agantebe ngabastambu yuri. Kamatembu yamono ngoma tengo kore TV na kumena ibungo kwani. Oh, that's great. Na lenga matanga district ya Kurunga Marwanga as Pastor Gilbert Machuka na chete kwa eneo mwingine sile to Kurunga Beatrice Nyaboke nginaba muraba Kurunga Lewis na tandio mwalimu. I was there no nanyo tabanga dinga ko tengera toli no nanyo lete mwingine ndaga ntebinga nkwaneli mukato mwana one motevinga muswati umwa daktari nyanga
kurwanchali kurunya boko mokwani baba na ikiria maiga edeni wakandi edeni tatangi tenga tinaige na inje na anchire amaiga sabantu baito bonse. Amen. So followers na roche kuruma rwanga tobwate igo nabona alego sabanga Kenya sabasini bagenda tuwatambe na tuwat followers bande my sister Lilian Mbati out of the country na follower sister Aileen Turungi timazema jima kwa nere yale wande binga simia yetu yugo chokwa respond na wana mangana makewe leo tangazira bantu. So that is it, our followers bagirigeretie Nancy Gesaka mwaka Zakari Gesaka nomongenana bale aria USA na rabuna gotanga genda go to follow Nyasaye agende koseni batambe. Thank you bantu bonse ba diaspora including Mokobati Yukalens wo mwamba onte nencham there. That is the biggest fan. Erako na makosa ndon singo kwa. Nyoki mbato molisia then I have Yukalens. Yes. Onte to get. And she's a blessing. I want ekaro sabera once somerete tab kirgia Psalms 41. Verse 5. Kirgia what about? Verse 5. Verse 5. Ito na quote ni. Okabuga tira. there were 41 then verse 1. Nyotali 41 imfo ibo no 40. Ikinkoli giti andara 40. Na sese ndio muntu. Oli ogwechandira bataka. 41 igo. 41. Na sese niye omuntu oli ogwechandira bataka ekarara nyoru nemechando omonene na amokonye. Omonene amurinde na kumukorera agendere koba moyo erinde arukoyo sesenirie asense. So na maisha tugende. Ona kiraru. Omonene ta kumutiga ababisa bamukorere buna banchite. That is my best part. Dora ya wesa. No tande indujima. Nyontagende igo chinsenga. Omonene ta gutiga abantu ababisa bamukorere buna banchite. Yatari gwanche. Basti no wat omonene na amurinde ekero areburere arwarete na muguseri oburwere bwaye. I want to say this. Felix Fina Obiero, thank you my brother. Nana no to what kurwa. That onyarukeye I have done. Na koleire abantu banya sai. Tari gwa toginde ntatwa tabanga. Nkora inyora what I have led others do. Lakini Yukalens nambwe. Yes. Monaga uchago siseni, piara mo siseni. Amaya coach because if yanya sai mbisa him. That's a different spirit, Enoch, and I love it. Ikebuna boniga eise korarigwa nga Nyasaye ngo chare na data kuira half of us. Yes. Abandi na omugo chakota baadaye. How many of us we are 4? Yes. So he's taking 2. Nataka do take 2. Ningo freely ora ribaga buneri yokorunga ki. Ata nganje na ratige kumalisha tulia. Ano matese bako chinigoro. Yigore ya to chandre ko ikare. Ndojo timoka. Timoka bako. Yes. Mora ante no morisi mora atigara. Asingin jana manyiri oyo ko baira oyo. Genda inu. Ndiado neke na bona nyore mwa give it up. Giving up. Asenge njuga te hupunga yengu cha. Okora bate tigai kare. He has promised. Nyasaye promise cha nchiri cha mwanya bantu. Dali gondo ko be na tanga ekero mona nyoga go nyebi sibiro for a season. Unege singa keria. Tigara cha kera Yukalens. Check James 1:7. Usena kwa famu iginkorigia. Nga erieta Jesus by the way. Uiso kurika Jesus going down. J O Y igere Jesus others you. Igonga, we need to learn to give priority to others. 1:7. Na kyo muntu olia takaga nga nanyore gen. Ganda 17. Kera igo ekerugwa ekia na kere kegwa gekeranete niyo gekurwa ase ise wemibaso. And then asale woncho katikoyo. Gosekiriri kende kegonchoka onchoka. Ere tani asai gukora wonchoka onchoka. I'm picking from what you said ngaki asenge onchona manyire nguyo ningu. Yes. You know that's what you say. Yeah. I'm picking your words. Yes. Yani orire ira
na endo chiro tebire nga kuirarenge rorio nimete nga mogenda ekyo koliye kiro mubaro 23:19 atebire Mubaro nero numbers kumuliye yakolinda gitego ki ambuya mubaro 23:19 23 23 23 verse 19 Naliara yugi yakoli bono bona getebe 19 ayo urire ira agarombuya na wanda faithful Nyasaye tari muntu bona erinda akwa no bulimo karaga muntu gutigera niga Nyasaye tari muntu erinda akwa no bulimo bose tari mwanya bantu erinda nyare gunchuka ine ayakwanire takonyara koyakora bose ayatebire takonyara koyikirania amen dan ya konfamunga amaya 11 actually Swahili nige Swahili kerenge amaya 11 ariya kurwararia asomonene igonga at one point ditukeri moto jari bakutera ngaki uovu unatoka wapi ine inyasaye no metengeno twararigire beroberiende okonyoro muntu usirire twari kagaria we loved you but God loved you most igone mwara limite ono gote go sima baka twawo bwanga ki ndoche ogo chikongancha mono na achiri na nintere kwa amenyo mate na wali kwa tanga ya no tigasikima ke tangancha mono uovu unatoka wapi di chibu yerire uovu unatoka kwa adui ikiagera omubusuri gakoenda mugundo osimeke enya kengi yani nga Nyasaye takobanga neno kwa gusinire rero aonjuri mamenyana kumaza sengenje nanga yajibo tukotiga ngonjo nothing of that leo tu akisema atakubariki hakika atakubariki hakuna atakayezuia na kitu akwana alinde nga asekwaruri otebya abantu ikabayezo chakukulira on that past mbenyura nga bono montule ne jamba chikata alao kwa boria no kulinde ataligie ibichagete ya 15 14 ayangwana kwa yarura ayangwana kwa yarura neri gatutanyane kerega iga no tali mwabaso kwandikira isi kwa basi ko ibeka era mtwera selezo nje I am so proud of whom I was and whom I and who you are na kiora akore dango te akora ngo kira yani kiru ko tabanga ongea vibaya muone ongea vibaya di kuplo at that time that was the best photo that time yes na benga bana bana mo bwate chiaban chia great field matukoma ka ngo mukata yes no bwate si bija wakire ne uniform ye kake tango te Alia was a cool kid tino mwana Kisii primary bonda boss Kisii primary abantu ango soma no kwa mandu ango ama I think you yora manya yue kaki oh you want di kaki tango te kaki di kaki si no te kama tanga muzone tukuno kuone kigusi bintu bire gwa tokore tigana abana rinde wangwana barari basani bana twanyora nete tukuna ki no maitetebe no maitenche we used two words yes bona tuan pono tanga ngakware kuimukia etebe ngima oyo maka boringa ki etebe ndagira ki ene gukora mu aringi ndigete bene ndagira enche mu ndagira yes ekaki basta ikira to gukora ngukurangirito anyway taimangana no back to the lesson akara to gocha kaiga go to korusi pressure yense twakwire ni gocha that is it twakoretaga tomanya gukwana thank you my brother Michelle Kurumarani Kendegere naendelea kufuatilia. Mungu awabariki kwa kutuletea lesson kwa njia mufti. Amen. Twarigereire amakwa likomi bono amakwa karaerire omwana omotangi okuri every firstborn yali paka yichi actually nero gochiko kulero yani otu igete area kianda we gonga at 9 na 9 yeyo gachite ikaba sadifa bile oteba chintunda kianda Nyasaye Farao agakongia chintunda kianda Nyasaye agakongia ankora ya Farao wakongiri kabisa tiango konya gokongi 9 times God hardened his heart
because this is a choice. Yes. Actually, we come here. Yani God respects your choice. No niga. Ekero na kongirie nkoro ya na sebibe. He will let me continue with my choice. Nabako go support. Ne sa defende. Nga ama akwaga arenga wikera last week kianda. Ngoko wanta tule yo moherio. Beyond pina obi go koreka nambu ya mono. But when you touch life obogima buango igwa omwana omotangi ongo ofara yani abande borotenga bari bantu. We want to say statements sinche tokora tokukwana bunabarai which affect even in our country. Omorai ga kwanire tiana kwaneke iga mo quote out of context. I believe keromorai yo manena kwanire he does not give, that's not advice. The big men give statements which are not statements but they are orders. The orders. Akisema pale you may see it as a joke but it is an order they are said. Nga nkarenga naoni ntuabarai bechi kanisa. Our statements tuakwanire nchirororo chia affectiri the church. Wikirabuna torero iga. Ine how long shall we go? Ikirenga, we have now touched the lives of our firstborns. It will hit even more than it does. Actually, I go on no fara ko no nyambo tuko. Ahiga now let them go. Let them go. No ya vetri ritiga baget. Maybe corrigatore Passover. Antiro jeba kune inheritance yai. Yani ngao gambia madenga kogo agasa. Ultimate ko sa odena ngororo. Uruta koira oburuti obiga. Ekenene omonena aga netirero gya katoko somaga iga. How obedient are you? Something happened na Rahab. Rahab gako egwa egetamba akirie kebariri. Ekena kyo ogosunga gotogo yitantorore igoba gotebi gwasiye ikeire wono soka tore kurweiga kurende totarasoka. Mu malaika bwo monene ngochare, that is the angel of death. Yes. Ngokurare chinyombe how safe shall you be? Amanyi ngaria mora akase metobwa the topos. Yes, omu malaika ori karagocha he will pass over. Yani ile utokoroka paso epasaka. Passover means atakapofika pale aone alama hiyo, and you know you put it by faith. Kera manyi ngaria ngodi eri tabwa tekera gocha kokonya, lakini nabe ekemanyiriyo aba bayigwereto aba bali bayigwere ine umu Israeli nare otabegete amanyi ngari ariko banga narororo kero mu malaika riwo mane nago hita igare ko Mosiria naba Misiri bonds. That is what the Lord wants us to do. Na rego tagena ki bono the blood of Christ amanyinga Yesu aitekera so masalaba. We will accept by faith because that is how a Christian will live. Mariri noroje Pastor mbiyamuna so kwete yake mariri lero will pass over. Esege tutweka lansa ga ba bono kago eta ida kaliri yogo sali liete yarojaga thank you. Unfortunately, he may pass over the land on me. Pass over this one. Kine getamba iga story ga nyomba ga iga tochu murango ono motobwa ga batore nyomba ga twenzi yasib the choice that I will make today, yes. I have said here not once, history is not important unless it is giving us a lesson. Sure. Bono keriba akoreta so kwegena omobalaika oriwa makweria karago eta touch kobasiria. We are given the same opportunity today to make a choice to accept maneno yiga buna chirenga nganche nainde nchegondo muororo omereria asebionse until we provoke him beyond limit. Borangaki esenge chogwa kongire nkoro yawo gwikeraga tiago konya gokongi ekero na gokonyere gokongi gokongi kene ade gwakonga uburi that unatogenda tega igonkwe gento nkerekamo you've never learned pass over Passover ekoba pass over leteri pasaka at least pasaka nkore uchiarenge kada it's unlike the Passover eli tukeliga na yale nkoba go pasaka nchiarengo
chinga taibo bebi mwanso biarengo lakini eke eiga e Passover ne ringa abukera ajire kono kosabande gente kega karoge gocha akuno kosaba kwana litkeriga ekaro gocha kubekeranga ekaro the angel of death egoeta tu menyumba ya amina amen that is it ekaro karo bantu bocha koba struck no bureiro bokongu wete nyumba yao because you've trusted no morisia kwandre you've trusted in a God who protects his children amen ase ebi chaye koriare ron korigere tore omuchibwaga chirebuya mochiyo bwaga chirebuya ekero korigere ligaiga nabokorra egentwata nga cool kids abana barenge buya abana nabo korigere nyombe ideri ya maraba nyombe ideri ya sasati ine nyombe permanent na echikate ni echi nabo korigereria no muntu yokorigereria gaiga no muntu obegete no watabanga a clock yani obegete nyomba yanga yikerwoti yes lakini yaiga siba koriye kurugaiga omosubati uri kurumono gali ntebe nga nabwato umwana koboko it can be no bono no murwoti ori no murugiyoye na abana nabari guchaka mushia kaka karibo sigega sakurusie ekateni area kwaras ekarabwate gaiga nkorigereria ari guchisiko nga has it happened abantu begwetenga bono this is the first son bumurwoti of the king of the land he is dead nkorera mukungo nkorera no yonkorigereria ari basacho madendurko nendunduro chakora karo montada uri kongo gakore gure dirisha orarigiro chisiko tindamanye meaning eyuaro but I'm seeing it happen that kakuri ochisiko omakonyona abantu baisiko manda tako karaki gukura bari siko gari ekero ere amanyite gose nabeko nyarikana omwana omno yamubwatira kamwana kayaga kabwatite abantu bakuri ekero abantu bakuri ekero muri nyumba mulisia egente getanga ndi buna rero ntumono ati muri nyumba to gosieka okora inkiekyo and then inensemo turarigere kurugai ensemo ya kabere ase ebinte biga bana bono muchioyo bwaga chirega no murwotioria bado buigwet I am still bono pasaka etereka bantu bali mbarakwa akorarigere guchigari anangalia ima yake toto nga go barengi kwaga acha igoro asakorigero chi abantu bali akugambera ochinse he still looking abantu aba nkinande bakorerero can it be the one kukwariga ninde agara onyari komanya nga eke what is really happening here nekero omwano yasirire osinekero omwano yatarasira bado oyo mfarao na abana abakolimera mubaye gusaba ene yamati yae badere gaiga na gose eye nabeko ba nabana ba Israel aliya seba menyete bakwigwe bikuru nantu bawukuri guskoga kero muntu because for them oritarenge gokwa kuruka getabu gito twango soma ngokyarenge getabu keria kya okonganya 12 ekebungo kyaye 25 na kemo na 25 na kebere na gotebara se kemuno be songo karo pasta koligereria and it shall be when your children say to you what do you mean by this service that you shall say it is the Passover sacrifice of the Lord ya capital RORD meaning sawa manyene who passed over the houses of the children of Israel in Egypt and he struck the Egyptians and delivered our households. Kusi nawo kero abana baino barache ko babolia engencho ya mangana ya ninki ina mobairanelie ekeneke mwanso ye pasaka yo monene ekyagera na hetete chinyumba kya Abaisiraeli ali Misiri ekera itete aba Misiri korende agatiga chinyumba kyaito elio abantu bagatunga mainse bagasasimanya sae ayo naro tokogenda sangamo na into gwetera Facebook yaito YouTube yaito Getembe TV oigona botorekera libolio osoa kesimi chinga gichigo ikase 0726 44 73 67 nere number yaito ekero tugochaka twensi karibu ekero togosoa Amegeria ega agatano yekengesekega kya gatatu muri semurumbu bwe mono kigima asengencho
Buyamano kegima asegencho yari amanene arirwe abasumba bo manene kurugatia iga bono ngoso atore ase okwegera okuiga Passover okweke busige kurukange Pasaka erieta ligotoka ase ritukoria Tuesday engencho yaye Passover. Buna twatieka goteba nekemanyererio kia rwetu actually no gochika kwa rwetwe lakini kogochika kobwata options. You do, the outcome is this one. Otakore tibo okwama okukonde nkorororo. Onsi nabago korekana. Binte bige byakorekanire korwa ogo wako kweri tangani paka kianda. Lakini yarorekanire nga enkoro ya Farao bono nadio yabeire rigena. Nekera kuomire mono, God will neutralize you. Koko kanyari egera bwegene nganere amangana ya eno kwasoma aseke bunge kenene with time ke otokwegera will realizing ogo chiko konigo kwarurwe ekera abana baindo bako baboria tari ogo kwana as though it is past ogo tebanga Nyasaye agatokorera eke neke no kwarenge it is something by geretigwe time and again time and time nga eye nero engane nene ya korekanete asaba Israel ekero bakonganya korenderigereria ekero tona tukwegera mangana yeiga we want to learn nga pintumbire birito biganetie ogochora kwane nogochora kwao and more especially I am speaking to leaders. Onyendiria twakenonora chinkwano cheitu tumanyenga mbori toki ma kwa kichirarete we will be careful otherwise chinkwano chiria na chichiwokia umorero enseye no Kenya yetu yaturagenda okonyore timu eye oyo choto sege bitabu twakwenda bya fasihi ekabo gekoro kwa fiziki kerike na haiba ongeti agateba pesa ni nguvu ya kupigana. Ideally ile ngato kwaegwa batokora minyoka ile kwaegwa kwamanya kuchikominya kukurwa nyumo omundu kwane kwini matanga bana yes abago konfamunga wamepewa nguvu ya kwenda kupigana mbare ngare hero igamna tuko kwana eno abunege tokogoro maito yo mubunete noyo mwabe jirani sengeto ya siasa mbare ngare hero toko kwana amaina abungo getukuru tayo ogokwana bano ngafana ndafam none nyama noegwa eria no kware kora ryanga toegwe turi kunyara kuri ogotumage kuburo mwana wa Yesu wajia kwana onye kujamuno manyete Yesu kwana na kwa amakanaro bombora kitega matema ngakamwa kangu mweke hata watu mwe akiniri mali karege kangu munga na gokoria igo bakoria kararia hata hiyo akajimumeke akanyata bekecha hivi ikaororo akanyanyunda mbare ngarero igatugo kwana actually we have marks chikworo kyanga eke endugu ya noyo muinane aro ngagete na sengejo ya siasa unfortunately and I want to announce this unfortunately ona ba ibe chikanisa bago chibeba no bari chikampene chinene bagosera abanga no bakurwe getu keribi tete koteba iga keroko kora ina yeno igwa we know the truth onye pastor ngwaso pastor nyangwaso omera 1 Corinthians 1 verse 30 onye odari gereje muri otorio rigereje Philippians 2 verse 13 toko nyara bangana yo Nyasaye na barange kegima otoa his understanding Philippians 1 Corinthians ine yukuri Philippians inje 1 Corinthians 1:30 Philippians 2:13 oyo konyora ako someleo kugusiye goteba iga tigara abayi aba Filipi kyagera Nyasaye nero gokora emirimo ime yaino asokurigia naende asogokora ogwancha kwaye okuya nabaho kore emirimo yo 1 Corinthians korende no gokora kwa Nyasaye ingainwe imore imase Kristo Yesu oyo Nyasaye akorete koba obongaini bwaito na oboronge bwaito naende ogochenwa waito na okobori waito
no nyane kero twatiekire kumanya yonse kumutane ngororo ngenkoro ya mwanya bantu nigwe bwato bwenenu it is stubborn nga ntotage tikokora what is right actually ekenakyo the great controversy ekorokia yatebeiga nga no nyatuke maiti twatiekire kumanya we know what the truth is and the right thing korende igotokwanga gokorabo korengana ne ringanirira soko nganya okuomia enkoro kuomonto yomo gokareta emechando ase bari yakugambira. That is true. Is that thing happening in our world today? Oh yes. Ekero leaders bakwererania sharply ngokoumia. Mwanya bantu. Fahali wawili wanapopigana nyasi kuumia. Up to when dingane rigo chakogendera gokorekana na butwari kubariga mwensi moiche asokwegera kwa rero eke otora arigererie nga ogwakwo kobonkoro gokorwa one more bakia nda erire gari kobi one more nde otogo kwana omubere okugwene okumubere epasaka goetia omoreroria nabo igonkorora tore divine judgment ngokugambia kwa Nyasaye kuboronge when he says when you sin you will die. He says that. Yes. But he says, I love you so much that I don't want you to die. How shall it happen? Igera abuatie, ogochoranda akore, ogochorora akore. From now, God does not count gochimaega asa akoerero buara bubuaye no akogotebria no mwana one. I want us to move this direction. Karibu sana. Karibu ekeroto endete twensi ngosomande chesemese Honorable Cyprian Jefferson Ayenda esta mtoto wa Magi Morgan Mwambi Honorable Enokobiero na Alexina Victoria na Jelda Msupu. Thank you. Muna mwende tukabera kurugabu you watching and you are getting everything. Tusanga mona twensi. Be part of this. Bodi this swali lindelions. Anonsi asole. We make sure that you are part of this. Nani simi tatebi. Nyotoko nyara. Ndegi ngwake. Amen. Yes. One more plaque. Yes. Ege konekende bono kire kyomo elio. Owakukonde owakukonde kwa elio. Ntu aligeretie ama akukianda. Na ani Nyasaye taigo korege ntu buna tu aligere tukanyoranga taigo korege ntu atara kuwon agotebite outcome. Ekiagera na ba koroki. Iga kaga post. I think iga post iga ngabono one more plaque. Ege kone kende kyomo elio. Nege koneke iga oise korigeri nigo chikobe gya karenga ege 10 nege koneke ge 10 ni gokere asam ege it is prophetic inga it is completeness na ande konyara kabage kohorokia igoro ya machiko 10 aria Musa aetwe akonyara kabaga koraki gakora ege koneke ge kerego konyara kabage koba ni gotokora Musa akonyara kabaga kogechiwo Musa ni gakogechigwa ekiagera amanyetenga ekiga giguchigocha na maene ngwa kakere ekege sakwekega nonya na abantu bare innocent asengenjo Esabato ya moneringa Farao onyare kobaga gokongia enkoro yaye igo Nyasaye egentangete kerokyo bride na yangete nani ndiga aganitinga abantu batai borongega ni gakonyara kobaga kobanga na hani Nyasaye ni gakonyara kobaga go punish evil ni gakonyara kobaga go reta egesusuro gocha ase bali bakonyara kobaga gokora bobe na hani Nyasaye ni gaganitinga tunyara kobato ko trust each and every day egar to koligerere kurwa semika isana nemo ekefungo kiaye kia gatano na gatatu oyo yekerera aguna bakoya somba egera tunyara kobato koligerere gago ekiagera but before tatara ndawo Amos na bakorokinga Nyasaye nkurware warning before atara decide kunyara kobaga gokora kende lakini Farao na banyalte kobaga gokongia enkoro yaye kana tukuligirerio kunganya 10 na yamo ekefungo kiaye ekemogoika egia 10 na ani Nyasaye ni ganyalete gako gadikoba kind gocha saba abande na ande obugima bwa ni goboroboka obokanyeku lakini ekere wachire maminja once you take the different joys bono liori consequences na boko koraki na boko mirana amona na chirocho pastor some gefungeki Mika 6:8 evinde nabikwana asinginjo that part of the lesson na ande nabigo toiraiga na ande bi atoro kiringa why Moses ari kunyara kobaga kogechigwa asinginjo ebutuko na bageje tigwekera go deliver that ngago ikabone bikianda turaisadek
bone kigocha kero kini go kire kiroro mono ekiagera ngichi go affect no nyamba libatari boro the innocent ones. Yes. Mika sita isano isato aye mwanya bantu omwana no kworo kirie ayara maya ninkyo omwana naganetie korwa asole otatiga okora ayara ayoboronge na bwancho okora ayara ayobwanchani na indo tara asobo itongo asobo sio bwanyasao. This is exactly what God wants. Ekena ginya sanya alte ko baga koraki gakogani lakini surprisingly Farao ni ganya alte ko baga koraki gakogenda contrary to this bona ya veteriri orders nyasago nyara ko baga koraki ega kurwa go chiase Musa Amona na Haron and these orders bono na chigo chikoba about the Passover which we have talked about. The Passover yugo chikonyoranga eke manwa ngo chire konyara ko barege kurwe kubuna eke ngwaso ekere kurwe kubune eke ngwaso amanyi ngabe put in the doorpost chiaba Israel bali baraba abaigweri kereli ra ikariri go etani go likoranga oyo no moigweri ekiagera no ena makwari atakire konyara bande taigo chikonyara kaba koraki akobaikera so korugagwo Manuel kanyara kabage kubekwa ensemo yueta etabwate any defect korugagwo chi family chi nyinge nchi abete ko bachi chiwadiriwa nekere bogo chigokugega a sacrifice yega ega chikonyara kabage koraki ge koruego actually ekara to kori Exodus 12 verse 6 a sacrifice yega yaruego nelinga amanyinga yangu akwarenge at the door post na and this is the modern experience na kigitoko nyakoenda to koranga do this in remembrance of me munyara ko moko nginyoranga yega na kolete na beta and this will be done ege ko nyara ko bage ko ka time to time goika nya yeso kolrek onyare ko baga koirana ria kabere and this one was nigo yango nyara ko bage kubekwa na it was be done with the unleavened bread. So korugaiga ekara to koligererigo aiga akaba ekererira ekariri koligereria ria ranga ga bono abana aba hisere ambali ba itabiranira baroro then it passes over. In other words ekero gwako koiga gokoba ingoigu chigokuna bali banyare ko bakora bago itabirana ekengwanso ekeiga but instead it passes what over and that is now the essence of Passover. Pastor Biyamono na amangana ya naba kuna gosuka enton kere nanche ekaron kolgeria na ndina ariko na kwebulia akana kwegera lesson ninki igekogera tokoegwa ama kukianda okwo mwali wati wensem wacha kobeku bune lesson yaye erekani yani ama kwa ayakianda igabekirwe abeire erinda gende gotorokereria ingarakini goikiraigo ekera tuwaikirabo yakirimo yamanya gochanga okokugocha ko mwario inkubwate chisababu jinene gekogera chiche asa ekegera okokugocha nyasaye nalene kemane ngano ko mwario etabu gyoko nganya ikombine meke bunge kemo kiria umulisi ateba nganya sa etakorari ngana atala titia bantu bae etabu gyoko nganya ikominemo ekebungo kiaye ekemo loke goteba ngam omonene agatebya Musa ngotigare tugo akwa okomo ndarente igoro ya Farao naba Misiri bunge gina baye kongo kisana nyuma yugo naba eri bagamogende ekerara abaeri bagamogende nigara abaseri kigima murweho taigo chiko banjira reisi yani ingaho wako kunya sai na komanyete number 1 10 igete the week of completion ogo ikirenga banya sana amate yani nyasa amate nga ebikianda nimbanyete kuomire pa lakini egen koreta yeikomi ekeninde neke manenga ikabata yale inukwebanga murare ne bikuru tumaguru ekyakora kumuna ko wochaiga
kwanza tali mukoze kuli banga bona soka mose alikuwa ili mwaje likwe wasoka mogende ikiara mwale trime chane ikera Nyasaye nga Nyasaye iga kwaliga ni Farao Musa buya omadinga bono gwikira na retigiri wako komo ogwako kakoreta gwa 10 gogo ikira ni gwikira ni bukoroke machika Nyasaye iga gata Musa nga bono asiri tukuri 10 mubeke nsemo chimanwa cheino chichingondi chitali na komocha elinde chitume kasi chinyumba agatamanga kire nyumba yo mu Israeli abeke nsemo emano elinde moyetumeke agatama ego ikali tukulia 14 bono nalimo kwanya chingondi echi ingelinde chibagitere inkinda yatataba inkelinga ase lesson yeye ngekero tukulia iguru ya Passover eyire Pasaka negente kenene kero twali kwaseke bongo Nyasaye gagutunyolibya inga nonya niga mulisia ekero tugenda tasoburayo abana mbaru magega bakobolinga eka nise ya township ngakibona mwaka iraire ntora amabono inga inkoboyalenga inki mwaka iraire kanise na kiega rako batenga ne abana bainomba che bababuli ingeke mwaka rataninki ngamo batebye ekeneke ngwanzo kyo monene iyo ngatali bintu basega bya maritati byari obamanyi iyo nga inki weikali tangani na intuto inyure ebitu akorere ne ebitu ndakora erinde togende korokereria na gosomia abange abago chobosyo ekenyo kugambikwa Nyasaye igamari gatanga koro gwikirana twaligirie wiki ile mulisia ekero twaligirie nga ekero maakwa yale gocha kero gwako nyono kwebyoto Nyasaye mbabwate yebyoto onyono gwako kwa mache mbabwate Nyasaye lakini ndigo yale kumerwa ekere gwako go yale koteba nganje gwikira aya anja banda bagen lakini barao teba ngaya inje Nyasaye nene hande giache kendi so they were accepting Nyasaye ngwanja byale lakini Farao akabote tonga kumbe Nyasaye na bakwenda kwanchera ekigwa cholre gukora elinde ekero bigwikira agwako wakakomali umanya wakwali baganga bono wikira ya isanire na bagotigana muzato kurukusauro opase kiutia ba Kristo obachanda oita Nyasaye na bamusonje lakini ekero ikasa tabanga bono wikira ya isanire igako monchora nando chake mirimo so Nyasaye na bako achingaki omotegera lyo mintoro muriere Nyasaye na akoeta chingaki anda kebyo ndetokora lakini nabwato kwa mwalio okwa madenga kwekero kugucho kugwaka igukuminyoka bakocho kokorokere kanise menga aya naikira ikiagera nakiago tabanga Farao kera gwaku Nyasaye igago chikolengelinga amaende pionya yaikire paka amanyinga na boli ubugima boli maito muntu kwa kalisa bonyora enjerare liro mwana jeratogete jerarendire nande mwakora abantu bari oli karwa ekiaga if you are the people who have done this adam anya mwagalira makwele yajire ndo chege ndo yatigena yani ekarongote mako imagine koranga Farao gawajenga next ninje gukuru onya mwakoli oyo baono ninje na dire mbuya mogenda ndigara ko gandra koba moyo asobo gimo so ngire tataba ogwaku waikomi okugwe Passover igo kwabere ekiorokereria kenene ekiorokereria tangani no wikirania amachiko Anyasaye okorokali wakabere inkolinga Nyasaye ekera ikiranio okwani kwae nabo igona into nabago twaka ele tonchori toisana egiagatatu giato korokeria gukomanyanga bono epasakeri toko tumeka gwika bono no murobire Nyasaye atrobereti na agatebanga gwika mutigale gokorabo nabo igo no yesekera gocha yatanga mogende okora igaso konginyora igonga bionsi no koinyurio nekenyuri toko na okora asencho kumunyo Nyasaye ase bionsi ebyakorekire actually ebinto mbire byango tumekaga agwo ikige korakana nga amanyinga amona yeast nge ase kigusio morisi memera yeast igo yango symbolize ebibe ekiagera roiga nkorutande chincha korutande chincha ya simplify and the unleavened bread ya simplify obogima oboya ase Kristo ekiagera aiga tokorigeria ase 1 Corinthians 5:6 to 8 goes 2 Corinthians 5:17 ndena manyinga amanya kurora oro kitat element ya sacrifice elia ye ko represent amanyinga Yesu Kristo you abete shed at the cross anya ate ko baba we kwalia somo saraba egere judgment ekere guchikunyara kaboge gocha di baga yarenge kongikera that
judgment ever passed over and condemnation ever passed over kagera manyi ngari agakora take it on our behalf. So that blood now, that is why it is symbolizing like that. Now the bread with no yeast nigo ya ngukorokia picture ekorokinga ngaki omoboria achete otarenge na kebekende akanyara kwa goruko obugima bwaye egere enyara kwa bage korokia that loving forgiveness eyue kunyara kwa bage to make clean asengencho yebibe ebibieito. So the passing over ege kunyara kwa bage korokia amangana ari Kristo anyara kwa baga okora obo bebori wango nyara kwa baga tonyora akanyara kwa baga kuira asengenjo ya. Now what is required no go accept tunyara kwa togo itabe rana everyone so biri yango nyara kwa babi kuruegwa bikanyara kwa babi koera at the cross, because at the cross it was stated that it is now done what finished, it is finished and it is complete. Psalms 51 verses 7. Psalms yure saburi 51 ekefungo kiaye egia 7 ekera tokorigereria about passing the torch egera tunyara kwa to trumbo ga we listen as we are almost winding up. Zaburi 51 fungu lake la 7. 51 fungu la 7 Zaburi. Onsibie ne chinsage chia isopo na ncheni mbomo chenu onsibie imbo murabu segoetania mbo murabu segoetania amagenembura kiagera oyonga ko nyara ko bada Daudi akorera iga Nyasaye Kristo kiagera nero ko nyara ko baga go sibia egere mbekigima nonya nekera to ko edase pasaka onsibie bono moboria imenaisi konekoro anterende yonsibie vive biakwe imeane. So that condemnation has been passed over. Yes, Maurice. Thank you so much. That's a kere we kerabwe nga amanyi ngaria na abwate ngenchare gokora na ende na abwate ngencha gokora ni garenge kioro keri kyoborendi buria nga muchi kwegererwa timokwa Nakiakora Kristo karago chango kwa somo salaba igago toene kerianga na atiekire kubaegerera timori go chigokwa lakini ningo uyo oria orancherane aso kwege na ringa neriga ningane pastor atosomere 24 baka 28 nda kitogo chigwetia omorero uyo kurwa baire ira na Zaburi agende 145 fungu lake la 4 Zaburi 145 fungu lake la 4 145 verses 4 emirimo yao netogigwe ebiare ase ebiare mbirarie ogokora kwao kore okonene bono pastor ntagitwirane okonganya eri kubinebere twarenge major leaders we are doing today oararia soma 24 egere tonyorenga ninkieke baga neirie gokora na intwe ninki tugwenta gokora amatukaya gukia sa abana baito. We are dealing with a generation whatever Gen Z. You need to be cautious on how you are dealing with them. Nekiago teba 12 chakre 24 trimboka paka 28 goteba mang'ana yanga ringaneri goikamulirende libogo chika kwaino aya amona abana bao kogendera botambi ekero muraike asenseria omonene arabae buna abariereteira elio namobe moko morwera ekengwanso eke nawo ekera abana baino baracheko baboria engencho ya mang'ana aya inki ina mobairanerie ekeneke ngwanso kie pasaka yomonene ekyagera na etete chinyomba cha Abaisiraeli ali Misiri ekera iteta ba Misiri
korenda gatiga chinyomba chaito eri abantu bagatugama inse bagasasima Nyasaye Abaisiraeli bakagenda bagakoronsi ayo monene achigete Musa na Haroni. Amen. Nga nabo bone gwete ko banaintuga ne nga yiaiga omonene akoranga iri korwa. What is your experience of this God? Mba gwete koraria omugano yoiga kuganira abana babo. Is it Deuteronomy chapter 6 verse 5? Verse 4, 5. Nga kia gota ba God family. Kwenda kwa machiko chapter 6. Deuteronomy chapter 6 verse 5. Verse 4. Verse 4. Teaching them. That's what I'm looking for. Kwenda kwa machiko. Sana mobile. Egoteba. Ase egoteba iga. Iro ba Israeli tegerera mu Nyasaye ito nerebueka omonene. Mwanje muborokerere. 6 egoteba nga amang'ana aya nkobachika ituko ria rero timoba isa koyeba nonyang'ake moyorokererie abana baino mono mobe mokona koyairanirira botambe moyakwanekero moikaranse tase chinyomba chaino nekero murasoro gendo inchera nekero mugoche korara nekero mokoboka. Amen. Oyo no mugano tugwente kona kogana ninginyorete karake bari mwakinerete chimba cy'abakristo abana bana ko tibaringe. Every evening they had a story to give. Babu atomugano bare kogana ngaki omonena arumuya. There are Bible stories ibitabu gete byagasomira ukare narabigo cyakoro karaida matukaye. What are we doing igerega omugano yoiga moyo etie korwa sekegori goike kende kerogo chakuboringe kadiseri ya Getembe. How has it grown? Na kyo monena abakonyire mubatebye naende mubasegete aso kwegena. Sin is bad. Kubori kore kwarenga abwe Tuesday inse. What does the fact that it took the blood of Jesus, God himself, to atone for sin, to teach us about how bad sin really is? Ebibebi na kibire bibangana. Igo bire bibe number 1 nga mbiare konyara go sorwa na manyinga akende gyos. Manyinga amwanya abantu ndebwensi except God himself. Nga na batware ko rubantu bande ngagenda mo mwanswe. That one was not enough. Sin is bad number 1. Ebibe nigo bigwa tarana mwanya abantu kurwasi Nyasaye. Namba ibere byareta amahakwa mabe amakweri. Namba isato twatebuga the only way enchera yoko gwenya ebibe biga na manyinga Kristo ayo arabe kwase metobwa yebisieri byeito ngaito ko nyora pastor manyinga na chere ko nyariginde chikobeka se umotobwa bwege sieri kiane egere by faith ekero ama akwa yago tatanyora. What do we do kiagara tobwati manyinga ito ya bwati nekwa tawakora tobwati ngayato twakase ayesa itekete noare ogake. So we are doing it by faith. Yes. Actually ngelinga na it now means that tunyare ko batoko egeria abande ekiare asese egere kenyare go twara tatwan aso kwegena tunyare ko batoko batebienga inginya sa nyare ko baga tokorera inkia nyare ko baga kora tunyare ko batoko rire about that history yobogi maboria na ande tunyare ko batoko rigeria obogi mabweito intutweka abanyene na kurugagwo tonyare ko batokorokia nga ningo okonyara koba kagusasimwa. The holy God who is the creator. So do you know your history? That's the question we're asking. Ikiagera baria igo bago chikogana omuganobo muno orenge. One thing that I'm liking here, by the way, story you in Exodus 12 verse 27. Pastor, you can repeat it. 27 neneria gatebanga Exodus 12 27. Yes. Karawa kunya kuligeli kurwabo baada ya kionga kubuli. Kwa nini Mungu angewa mtoto wa Farao? Sababu na rolenge target. Inki Nyasaye agwitera abana baba Egypt bonzi mpi
First bonds. Riswa rienda riria gejet musanga nkie gebona kongeria nkoro pake kogeranga abandu bacha goitwa bare innocent. Sin it is bad. Na we kunyara ko bage affect even generation chirikita ngo ja korek ko affected. Sin is contagious. Is contagious. Yes. But two, ekero. Musinto farao are gukwa. Na baro chaka matangano sigo tolele bara kure twakura twagenda. Soma listen. One thing I'm learning nekega Obadia, my good brother, I salute you. Na ndere ro non komo nkomera no ne. Komera tora sigete. I want to say this. Leaders badia ba be kirwe. You have a heavier load on your shoulders. You not only represent Eamate yao, you are there. Omosike William Ruto. Igaro ororo atenerete ese yake Kenya bonsupi. Di ngana ribe kerori igocha. Ndiri go kuna nyarebe biye mwaye. Igori go to kuna ba Kenya. Igori go to kuna 20 na by the way ngoma choreta. Into was. Nindu. Yes. So our leader naona ababunge baitu. Na watu wengine Silvano Sosoro igo. Ogwa noria age spark. Agocha munaika iga matanga mukora baka saa 13 ndio hata saa 12 ome ntakende ko chigoro Isa moja imbi bari gosuka na maite munakoba kuna nande na maite ngamba arwara tigabara akoraki baragire sora no montomuye and a plan iri yetu ya Nyamarambe, we need you to be there. He needs to be there. Ari na nata stadium ngari koro sigwere bwangoiga mbogo cha komera simu karanse gorari mwarigere bide ko chinsa na courtesy of this leader. Sauti bogerango ya bokire ya rabire mwaka tachaire bakaiga rero ko barige tora simu toka uchi kitete ko tera eruga yo ndara he is there representing us inga di ngana ribe ekero rigocha Igori Gocha, and that's our leader. It will trickle down. Sin, number 2, does not spare. When it is bad, it is bad. Actually, sin is anything that is sinful. Yes. So when it is passing, it is contagious. It touches, unless last time. God approaches peace fast. God comes peacefully. In the book of Joshua, mbare kerese giriego chikoruana bachete bakaba basani baba Israel naende bagatoreka tibasirigwa. So yare koba ngambare banchera tigaba example kama nkikora gukirari basubati bare baberaria kerogo chika kogo itwa kwa ruegwa nga bamige kera bakuibura mokonya na abana bamura oino mukungo korunga shifra na pua yes bago tunga miga bate bakuna ayani bagata ko tebaiga umurudi getoke twarareke yao asaba kungu aba Israeli go tutara igororo bakuri omonene akaba obuya buaye. It is not recorded na inde tinda kenyora nga shifra na pua nga they suffered the consequence yogo chika kwango kwa Farao. I have a choice. Let me just put it clear this way. Pake kero tore twice general. My individual choice determines my destiny. Sure. I love those women. Yes. Because no, even my second born girl, she Franco Moroka. Yes. The choice is mine. God will keep you safe if you have obeyed him. He requires obedience. If you have done it by faith, you will be safe. I think I love your statement. Yes. Ngomonene anyiwe
Yes. Inche. The choice is mine, not the choice is yours. Not ours. Karongo chako chako murana ngocha kwa buna. It is I'll be individual. preaching to myself first. Yes, beginning with yourself. Na ogochora Yes. no kwane. Agokwa mo ogochora kini njoko chora no kwane. And that is why Na tuabo lingana nkaigwa etera. Joshua. Yes. Actually, I love a statement here. Kurwa chapter 1. Paka kiatogo chigokora. Moses is called my servant. Joshua igakorokwa umusomba umusa. Goika omoerio ndariago chakorokwa umusombo nyasaye. The choice is mine. God deals with me individually. None kero ba ya beire bobe bari baratoke bwani Sodom na Gomorrah batu bari kabari. There were many. How many moved out? 4. How many were saved? 3. Engaki yanu mbare kabari millions. How many were saved? 8. God approaches me as an individual. Sure. Iche narego sabaiga. Na indo ko gusaba goito twese. Joshua gagoteba inwe chora oyo murakorera. Onye nechi Nyasaye kirimu asasimete the other side of the river. Please. Go ahead. Let it be. Lakini korende inche ne nyumba yane twana kirekina tomokoreremo omonene. When you choose it nkiya kugara abande baitetwe, they also were human beings. They could have made a choice. Shifra the poor made their choice. Yes. And they were saved out of it. Thank you. Amen. A point hiyo ya baada ya kionga na njama ndio kwekanga ntobwata barai unamwata birenga more president tutu achole tunaliguru. But inki kiagara banta bacha ko ba affected ya ba misiri bonsi batakwitoyom ikiagara umuraye kera liguru gagutumika abande go chanza munabona mbadi mbora nayo tena gatangaza ngatwana je bya school Jio. Omo president na tena Chibase chiko bari huma be chiaganda Kenya. Bono, that is the point. Inga umurai igale go repet igago tumeka abantu ande okore begocha. Munago tumeka abana bake. So that is it. All the people igo barengo on the side of the yomurwoti. Bono na ubare go tumekwa gokoria ba Israeli bo slavery. Yes. The whole of the people ba Misri na ubago tumekwa. So that's why ekranya sago aka igako ba aka bonds so that they learn and all people to learn ba manyanga ki nyasaye. Actually, the sad truth about sin is we make others suffer. Yes. And this is exactly what is happening. So abanya bibe buna tole ekenyoralia nyore nchemkate na akorire kebe ende Nyasaye na ategete go discipline maybe asobo ibibu etaisi esadaka nebintu binde ebire bichenu. God strikes the entire village na hailstones ama magena orali kerege singen chuko imokereri igoro kwana, and then were it to be nga nerebwika targetati, it could have not made any sense nga oli no mugambi bweka correct nerebwika ge korta ge affected, but when it's affecting a generation it has an impact. He is a God of impact. Nyasaye akubabika gaiga epix murumbwa. That is why ntoso meke bunga akwara ekero Nyasaye akubanga okoro gwako gwa 10 ogukwa bana ganke ole mukata kiu twaso meke tabu kia okunganya 11 kebunga ekemu egotwango monena agatebya Musa ngutigare to gwako komo ndare nte igoro ya Farao na aba Israeli amina aba Misiri kumanya batebanga nyuma yoku nabaeli bagamogende kirara abaeli bagamogende nigara abaseli kigima murweo. Amen. Yani ingakago chaka bono tali numo kuma request inga tuanjere togen ako baseli uko kiga taruka ako babugatoka ako baseli kwa statement tali ko babugatoka ako baseli murweo. What is funny? Ndekera bakari kugurwa ngabasoke. Di bagaba ko yinchira ba the elderly, the children, the mothers, ba ko yinchira basoka soka mubisi ande go ba ko rayu ngaki relax. Actually mbali ko tama mbali ko nyoka buda baseri kwa. Bono ba ko bango. Bono ba ko no rako ndiwe ndeke na ande muri ko soka boniga. Ura rigia
emanwa ye ng'oni kere nyomba 1 year old moranyenya bari gutama kigima. No, God is a God of order. Number 2, nande ndagire nero mukubeka mukona kuria for 7 days for 7 days. Nyasaye by killing maitego yarenge ugoyita kuri kwarenge abana abatangi bonsi baba Misri including oyo Farao. Nekitugo kyonse, and God shows his power over creation. He gave you, and when it is time to take it, he will still do it. Tariwota kukosaba ibaga, arikosaba Farao ibaga ngwanchare. Akuna. Nabaga mataiga na oliyo nyere. Lakini asenge chukua kongiria nkora yao. Number 2, e Passover umugano yoga ngokwanore omuata na neko oro egati aba Israel n'aba Misiri. Aseki aba Israel bagachikwa babeke ebimanyereri aseme tobwa yebi ebisieri byabo. Ekero mu marayiko rubo makweri are gohita niga are gohita na twateba chinka tia aba Israel nainde abana baba batangi tibakweti. Yes. What connection do you have with God? If you have it, he will save you and they will pass over. And by the way, aba Israel yaba yekera bakolete aba ichibiti bali ba saba Misiri bali ba itabiranete na baram. So when they could join their families, they could also be spared. They could be spared. Igonga koba itabirani nganeliga. Na barabo ni koba yango nya koba bagotiwa. That is how it is. Ekera bono bako genda mbali ganetie abande bakanyara koba bakoba asegondeye in their houses, because now when the age of passes igakoranga this house is safe, meaning mbali ba iguliringa neri ba soire anjo so bwato kiagire mburango korerek ngotwere ne mburage wechi gotua let us pay this word yoko wazo materio badaya tukagenda nalyo gendera sikwata Dali yangu ko no wano ngukora na rege maite asoma this word yoko badaya toira na actually na dini ya it was good lesson. It was by the way what Obadiah has asked is a continuation of the lesson. Of the lesson, and it exposes the sad truth about sin. That's why we have said sin is contagious, lakini kora moigwera manana you will be safe. Pia mana singing cho when the Passover is coming kwangu wasaba kwana koru abo mapema nga ekero lira ikariri akurunga Israeli nilira ikaria makweli Israeli ekero agoeta anyore nga amaota Kristo na arasomo tobwa yenkora yao asogosibwao andonsi egere we push na makwelia nekero ile ikarindira tumwe ligoeta singinjuri gwake nyombe iga gosemwao gosaye no rero bokomu bogwete no botaka boigo tigobe egesakwe gachoro gotara tuabe katoma goche kwa ngom nyinyi ni mzao uzao mteule ukuwa ni wa kifalme nyinyi ni taifa takatifu ebono gwa Nyamira South kwa samandenga na ayobe egesakukiria gachore mnokogenda monge na madam Sharon Bosboli o Jamap School. Thank you because you are there. No mwana ukonga Shafrina Kirbo vile wote mnaendelea kufuatilia, tunashukuru kwa sababu mko pamoja na sisi. Nekero ndagitubona mangana ligana lilio mwali tuasige ntwagambegeka maybe no your last words kitu kidogo tu. Yes. Ekero omugaro gwa Israel okorikwa mbare bakurukwa strangers or foreigners ase epasakiria mbarororo baigwerete atsan yes baigwerete erio bakaba attached to the Israel community. Actually, according to the biblical account, abaiga baeturi baga gosanga ase pasaka ekero baraigwere amachikanya sana. Number 2 nkorokerenga God is all inclusive. God is all inclusive. Nyasaye tabua tichi mbebe asabari yago toria only baigwere na basoe keumbe kiaya na kiyakogera oyo reisika ali atotebanga ngabaiga na ubago chie kanisa na ubago kora nini. No, it is whoever, for God so loved the world gave his only begotten son. Amagana kuburia tanga whosoever
onde bwensi ndakora kwana yose kyagereke uge kintu omwegeni bakagwa seke musi boss pi ekoro pi bakagwa murisia watasomera tukwane buna kile we have learned this for long yes bakagwa ayo mundi kanisa ni bono mama kanisa bakagwa kenda ikiranga ki onde bwensi oyo mwegenire yakora examine tadi yola mwegeni oyo mwegenire yes it's a tense that is continuous yes alright and it's conditional alright it is past present future conditional tense error yaninga oyo mwegenire that time muna kwa mwegenire oyo mwegenete oyo ra mwegene oyo alright they're all inclusive they're so salaba the thief igamwegenera igaria no aturikira igaria igoro yabe yaye igaria yes by the way I like that event at the cross I like that event at the cross yes abaibi abaningo bari babire oyo moga igani gakurigiririo yagatanga rinda guguturia aro kuburi kurwega yatora iguna kiagata hello yes Elder Yusuf Wednesday anasema sana wana wa Israeli wafundishe hawa watoto kila siku tuwasiende kusahau. Kwa hivyo ni vyema hata sisi kwa Kristo wa siku hizi tunastahili tufundisha hawa watoto wakuwe na hiyo menendo. Amen. Thank you. Hiyo hata sio kuuliza ni kujibu kwa weka vizuri kabisa. Tunafaa tuwafunze mienendo mema, maana yale ambayo yalikuweko wakati ule ndio yanafanya nini, yanatendeka hadi sasa. Evatanga sing them all over again to me wonderful words of life. Yani nga kiase yende irorera mwanya bantu no mwebu tugwana nabo mwanya bantu no mwebu anaga nitiala ko irorero binadamu ana mazoea ya kusahau na tunaporudia na kurejelea mara kwa mara, basi mambo haya huenda asishike yote, lakini hatua kwa hatua atakuwa ameimarika na kuweza kukumbuka. Tuwafundishe mara kwa mara, hata wanapoonekana kusahau tuwafundishe, tusife mioyo. Amen. We just remember and teach. Yes. So at the cross ntu abanyene nabo to kuiba lakini toteme toinyori nande kero toinyori toegeri ebyare asebyare ebigocha bosyo togende kwegeria indi bagende kumanya oburabu no mubaso okurwasinya sai indi tomente ko bara zaidi ya yote Mungu mwenyewe atukumbushe, tuweze kukumbuka kuwafundisha watoto wetu nao wasisahau. Iwapo watasahau, Biblia inasema mfundishe mtoto anavyofaa kuenenda katika njia za kweli. Proverbs chapter number 22 verse 6. Hata atakapokuwa mzee hata acha njia hiyo. Na iwapo ataisahau at the appointed time, Samson did the same. Alisahau. Akaenda finally anasema God remember me this one time. Biblia inasema alipokuwa hai aliua watu wengi, lakini siku ile Mungu alimpatia nguvu kwa mara nyingine, aliua wengi kuliko aliowaua alipokuwa hai. God will remind us mwanyabantu no muebwa kenene Nyasaye atoinyorie kila lituko. Amen. Susan Megide, say hi to Pastor Oyugi na wengine. Hi. Tumekubali. Wengine nikina mimi. Hi. Alip Diana Osoro from Lebanon. Nawapata loud and clear. Happy Sabbath. Happy Sabbath too. Inko tebinde Nyasaye mbia nanda toto like abantu naba they are getting this worship a mood kubande mood elia ye bigutu chonso na chikoganda igonde nanga goetera asibali ka YouTube nande kan kuri elio ndanyo olikira SMS elia SMS ye ndoge kurukwanga nero anyorere na wango chisoma chonsi
Karengana mnora atoke wa chirikiri baz Nyakundi from Eldoret. Pass my regards to my parents Kerosi na district na Kerosina Rose. District pastor Nyangora youths na bantu bonsipi igo yo kazi ni yao. By the way Kerosina otuka kwa manera igoro. Igo dende amagayo ikire. Molisi mangana na nchana ukwaniri. Yes. Jeske ma na ni nkorochi kurwabo unatogenda tatwensi. Kote ya makorie chi bindo bikoro kwanga chi SMS na boy go bali mukulika gwetera ase mitandao ito ya Facebook kende gyonsi tutara koro tiso morata nyamache bonyangande ereru lya nyakangi niko ndani Anthony Ragoli onte no ole gabo nae nyabisabo Dominic Arika Elizabeth Moige kurwanya Gisai yakoe 04 ichine ndoche natat konyora egaratinge bende iturakol ntokwanti tokolera tiga tokolera guo tokongile udinga as statement yetu atewa tadi thiva at the cross omuibioria oyo moni gare buketi oyo ndaga itabirana tiga to base bali bakonyara ka batu itabirana tororenga Kristo onyare ko baga gotoboria na ande ntonyoro bogima bwakarna kare next week ndorigereria through the Red Sea. Egera ntote bwa magana yitwa kwana aya ya baria batambugete it is verse 48. Yes. 12:48 yagoteba onye omumenyo menyete buo, that is anan Israelite. Yes. Bwanchete kuria epasaka yo monene ere na basacha bons abara monere goika barokigwe erio anyare kurie pasaka na ere abebuna omubiare oino korendo ndebwes otarokiri tayeria by accepting nga bono epasaka nkonyeritore we are part of you amanyinga yanaro igara abekwa seme tubwa yabo they were spared barinya betume kongu barojenga farao nere na bachenda farao bari baroche ngoma nere they made a good choice. Yemano kerato chigokora atsan taitonigiria watare gukuru kwa ritkorie pasaka gose pasaka kwa yanchonori itkorie pasaka Yesu akabate kwanza nyanchonoria nere kambine rabakura yes mubazi tokurukunga Kalmax mabuka no akale wono chiko jobakure sia. Thank you batero kugoche immediately ekarato gukora I think it will be done tora konyona bakonya kwa kobekire tayari ekaro togo conclude antisebin gose zabina no olegabu kwaneli cousin yane mate nje mbwadi chanti barabaga bakekombwa agini wegambara ngiri yandi maskani narai itali gore yabo barabunandi kangwere chikazi njana borobo sinini bole grade 2 go pre unit anti la kwani baise ko imuru kangu ango go jabali barando kage kono manene ndase maifa no akora tenkoma lakini ole no kero muntu buna ole tunakupa muda wako nyasaye hiyo bwana nyasaye bwatu ikirigayo sometimes we are not worth lakini nyasaye anchire tumukeli what is worth. In our shortcomings the Lord has allowed us to pick what is worth treasured thing malaika nkwimuki ngana aiga yoburuti bwakara na kare ngana arandigwe abo kiroli egaro mweli manyagocha. We were discussing as a group ya scribes baliki bagusi ensengima tubate group astoko twensi ensengima abagusi bonsipi sana tubate ranga 150 and then tugacha kaba korba gatemna yarenge 1984 igacha tugate ngomwali ngocho wajinga bugakorekana lakini mwali tuocheti ale bwango iga diri 97 yarenge bana imeyo mwana 99 yarenge 99 ribalo tire metungi ochigoro bako line metego ine meteigoro nechimba bakia mabati bagakira senga me so abo chingo boss kobo gocha akikuya Pablo karo chinga osensipi no mondo why I pick these medicinal sitar na chitakarara tatu mwabo Pastor Shem Goko the late na Pastor Jeremiah that mzee oralire he is my hero asokwege
tatinere omolisia ongotebi omo chief that time obonobo chinga. You see, like any public baraza obonobo chinga aje na bakonyi bao obonobo chinga. There was someone bindugete bia korkanetere chief ito madrugete nafta na chief Buhari na chief Elijah na ba chief once ba mirire that ase tunvali ito tubata sigetega abantu batubire and then kera ibire ba magochonte bang akaimuka ate obonobo chinga obonobo chinga gotatebia iga kirumundaga kire God is in by its name. Ekekogera ere egagukwana bonna kere. And you see ekaromondo omolisia is there in the chief na ono na sitibo chief elder. That authority abugate he was that true. Akoteba nga eke tege konyar kana kobagai again tekenge okolkana ntulia baliri tali oro mungaini gotobuga ego be kire kero kina kitosigete ayendo kosigete because to isaini kero gekiga ekini aba kwa mabuta abantu bankora abantu bomanene ko bangwa kwa mabuta and then people will join him aiga nona aroche dini tangi kobwati tigana bone muntu acha gutanga ngaba SD Catholic zahia ngatuga chidini bere Catholic SD strictly ba bakka bakego baje to go join dende go stina bakabale chikansire kachikotaki ibe ba Catholic na ba SD and then they would all agree in unison that he is speaking the truth. Bono tigan ntume ko bachingo bunatebet obuno buchinga ebuku ga gotebanga nonye ninche mwana mwanya bantu koratiki kimanyiti oyeso manyano koraki who is God. Omuntu manyeto gocha kwae bantu bako mukabeka chimba bachia mabati de bono nkubenga na kibango soma eko era gatotenga ntonchorwe asukomia minokora toirugoro tali toirigoro abuta yale baroje nga baonjui na mabadia chinga kijaikire baonjui abantu bakanywa baru antu bakabeka tiago kata bande bakawanya malimo bakawanya bintu bakora nga mono abantu swajili yuko ile chebesa abantu baka dorchili badiririe jinkara yo karanga umetenda be ncheno mubasi umetenda igare no jire ji jamaa akaba kaliaga zidini gramu ngapi oya tigana to lakini ndamete ko bada tabeleli bata chemu ejuja ego ebantira ira seto nyango ngono amaru nusu yo mudoliro ego abantu bonsi ntomanyete. I want to say this that it was one thing that Kiambe gete na bana katongo discuss that abantu bachakiri go joke ne dini. Let it be bana ne Passover yaringe ngege ndega koganda mwali oyo ngochole anytime lakini ntomanyete ebuku yane limataba ekeni kenkera liwa sensions kebe kiroli asibisa kubionse Actually, the theme of the camp. Yes. You go please. That's the key text of the camp. Ekero ya chire igonga omwali omanya gocha ngana ega ntuto ko ogonye kuyere nkira litko nyasa nago tubwate sikiru montabe chikambi chinko bachire ndagete ko bate buno molisi agaiga takoros chiposta chimbe nantebera ni chinki takoros chiposta chimbe tomachi bija mbarose chiposta iga Getembe koros tole fact no ne chibana chingia to koros ta koros ibinto ta ko muntu ni bwensi ubek iga sine yo monene nyasa olio ngato bungai nyasa olio to bungai ta koros post and ons aerosie posta ndebe ngamkade this is what I want enere team text ni na ni kendo abantu konyora bali gete ekechap nyabara be township yes no mete maticha maticha ora chira na ba esega maticha nere e camp chair ya township ego ara osichibiche chiatome antomere chibicha anteore chief guest ni na nini yes na mukurige no ni Getembe TV na tokobeka yes we do that molisi
ayo mulisi omana moino Fred nere camp cha manyete ntome ruchibicha tubaroserie poster reward aba adventista wonkwana no mulisi omana na kubwa aba response bara na ino aba response morali like ekambi ebicha buna gukwana iga bro teje mwirete grasi begasi Oy omarto mwana isakaranga baketogi. That is it. So one thing again tunta tageti no korigereria chi poster cheito chi bana cheito chi korkana bobe. I am not there. Ka kika temba konde gaiga mwango tika toba rosel montra koriga tabanga eyen kai munga roseti like a good one na bongo chakera no ene no dara rosinyoge kubi kurga in fact na roseti ya Nyamataro main because Esabato gocha no to kali no to gakali you can see the way it looks bago chaka lero bakole and then endaga ndagabu igo kogenda iye ngorosi ndi yabike 17 to bikali ina rekale ya na naije ina re yao unaro akali chimu guest mo karansa bi ay atsan wakebi tingi kana kutiade ya nega akibi jingi we have very good pictures chino very good of them na keromonto chikambi chionsi eje chiete tare 23 ne chiete tare 9 ne chiete Getembe Television ndato kwana balisi abataraga no na pastor nkobekere amangana ya ye dini live on air no takato beke wiki ngima na boto go suspend ebipindi byeito toigwana nga ochakera saa 3 paka saa 10 na ini mubigereri bipindi binu gatiabu within that na boto go plan na inu na kipindi ebiko ganda agara biseseni ensegma it's only for this month. Ego, you talk to me, wase kwa na into asena mbeyere TV, tekanga na ki mkate camps. Ego na bonko man, mba kire simi, egara toba ngabia. Lakini gente kamonta tageti, tegante abe kuruga. Palisia kare ga no molis kare ga pasta ya toko begeta sa pasta bande. We need our camps back. Yes. Chikambi chito nechi. Abantu barenge koragera ammo. Omotori asendagara yarenge kubeku. Abantu barageramu na yetakobo mungiti gakine ngakie birangwate rete birangwate amapera ngakirete mesi reta chindagera chons. Listen to me, ntubwata catering yes ntinda bakani ngamu bayandagera but let people baragere amo manta abenga bantu banda ko gwegedeli gete baregali bantu gorali bago mochera ban aje takolia bana ba tatone ebibe abekire ndageramu abantu tigabarete ndagero ndare tubukimo ndare tega mubeke ndageriye emeseri mu abekamu yore tutavakada yore talito karete kiro muntu achore endagera yaye obo na obokorokwa ekambi ege kakyo mwako mugima totararana in fact ndabono ega ndagete bunango chaka bono ega wako wapi bono ega nte tuchake kondikera SMS nkaibare tuarenge na pastor okorokwa Evans Murumbwa chikambi chia 2019 Yes. ekambi ekorokwa segete nyoe kangi wete angakere simi enamba ne rage toligani na renge na pastor Geoffrey iga ekambi ya rengega undonya komor bunankoligi Zipora obure oyo 1994 na murochiri omwe Zipora obure so abagerega kero Wegule? Kero machoke ka. Ngendo kero muna onde nganto maeta sal. Alengo mwalimu. Bono nchina alenge this time. Dago kwana kekora na alengo. Iga. Lakini no ateret. Bono bangi kwa kina ba Francis Mahono akina Ndunya. Antaba na banda bali kuchiali. Those are the guys. Nkubuli. Undega kwa ndazi poro bure. Soba ya inga. Akini nsirali maatu alenge. Nyamaharaga South. Aba pasta asoya barenga basaya rero na pasta banana abana babo ndabu bago soka bono so we are talking of wako wapi akina elder Ondieki John umurumo wa pasta asoya like abantu abage ekena kige pindi kyokonyoria obwanchani bwechikambi mulisino na you miss I told you nga ekambi nere ibere isatu omuntu nari bono iga sobo kiregento
orochi oyo kana kamura kare nkuru kwa moereria lakini obotakambu ari ngisobe nginchogete ero iga egaro moesi dio mokongo modikon asenge ncho yendagera yekambi I tell you today karenge kogenda oragera oimukie ndagera kurwaria because erga koragera kabwate chini ya ibere aragere aimukie ndagera nke aire sobo bachikuri so ekambi no yange koba kuruga igapaka Nyamarambi gakogenda paka yebwati nabwata gatamba gite akobeke ndagera imbe rero no modikon wekanise kagwe nandi gusino birechebi namba kama muraba mwabo basokire kaiga bale aba SDA I sing that na sing enchindagera yesu garenge ko bayendagera bayi mambe bamubwati agara bayiki bayendagera oba ikererio roro oba haringana batureka rero toko ende kambi ego ikalanchi kero motogenda mwayuragira andu irana gocha abandi bari tubwate kigari twaso akigari akigari tupagiri no tukoragira kumbe no cafeteria oh no cafeteria no elder I am speaking with a wounded heart. Tarehe 6 ni birthday yana 4 days from today birthday yani igonga kari kogenda asa abana batari ke pi no maite so na abarigandi togenda tusibia abana aba balire chinda tobasibibia tobekere chianga tukayene gasyo lakini asama sabao nyonsabe nerusa kaguru kambia kare so togenda gatwa sibia abana abachinda biya tobekere korotekia basi tibwati nini mubwate engineer idi bwate tokore torosie kandagere enyama tokore bali omuchere biya bali ere bichiko because chinjara ego chibwate chinda twa bon twabana chire tubage chiko bali mate chiki kene kyao ekara kore tumako na cheke kitomwene soda yai kwegure tumbeke nemi tubiria abana bakobeka ndengu mwana tago tenya sana narimo you like that nasa omusa zimeniko na baba chako kuringa yari yari chikomoro no so ega koboria iga aya na nyasa kiagera kwa mukore atara ikira nyasa yojenga onyole nyasa because it has been a long time umereke elder you've spoken something that I have seen someone ask that. Yes. Actually, it was in a given lesson. Yeah, I heard it sometimes back. Yeah. Among nanare utambarugura. I'm sorry to say. Among noyo gari chinda bobe. It's one of the bad pictures in my Facebook status. Among no tango tena for 2 minutes. Akogwa. Like chinda chia moliete bobe. Monta kanya kongakera I delayed. Lakini tukeli agacha. Akaisikete kagacha. Ngama tengu montanara agante uli maugoro akana ngama kachibichi. I felt like kuimuka kigima lakini nkarangire group yana brothers keeper babo Dorin tukagendo katwekali mungu alenge bo literally chinda cha mulite everywhere abangina ko baswatu bakon bakumurusyanga akona nandi bagotukorali nga bakamusibi tukamubekere lyogo one na tukaneti nje tinko bwana na tukaneti niwe naratemirwe na atemirwe inaba jagitali muri bono nje tinko chikubwana agatukana keratukana nje tinko chikubwana abamanyite ngagarogire na bakomoroga nabugaba muri na barabusikoga because kartu igete abantu kebo neighbors ekerengeli kiagatete garogire na barogi bachire nje tinko bwana akinundi mtai na madatiga lit kelmo yok elinali lyo mwali twanchirunde tikatateme nyasaye twakoreta tali nyasaye uliko nyokoreta ante kaki ko nande birisye byons kaki toteme yok akasibigo kabeka mungu lito kumusibito mbekire lyoko she slept amachi kozi lyoko lineme twabegete abwate chinda mwari ko musok poni to musokiri to chichikunya komolidio kalioka akonya koyek pono chikabe after 10 minutes ba de chigukwa chiakira
yo kumubekera jiguku akarara machi tugirete nga obe uri ukugwa tukamurusi beka tukamwakiri tukabeka then tukarosia ndagera ingikori nabange guku matai muira ngwara obekire ndagera mukendeli momoe ali ndagera ne yawo and then ibintu tuwate byange bingi tukamutende byonsi ne byawo ndero tukuirira ateka ne byan akatimuka agateba negende nyasawe tukagenda 4 days later tukaligi muspatigete roga tukamute take care of this abekererio kabiri after 4 days if I tell you today nga elioko igwe bintu birimo kwa Nigerian movies it was the same Iwanorojenga you are a good Samaritan ekero twagenda chinda chiri like nyochi arenge chiri bukomi echitigarite 200 ejinje go karakene nane njiri chiri guko kugurukuri gwatererire utinenire utogocha edansi yagoita ero kubarira agotenga 4 days literally 4 days alina nada nyasaye okotali nchadae bono toro orokiensios ekarto egetegari tukamboli ngenche Daniel yaboli tuna nyasaye murudira kumboli nyasaye okotolisi agatokana agotebi nyasaye ndete wetani kasabanga nyasaye koranje eketingi weti ekorobo nene no bwangu nche koranje tingi weti nga nchate bi nga nyasaye aya tingo obo nene obo no bwangu that lady bona muna tukwambaiga nero gwechira mugondo tabugati bana kroche nero gwechira mugondo nero kubura chwando chai nero kubeka vueka nere ukwane gore nyasaye amen ekara to bolitinga nkanza kiye mogochi egere ngende we did not recruit this woman into a denominational religion kamate nyasaye bwege nete nero no mate tiach coincidental to ngaba adventist kamate genda kuchikanse yokarak ogochi yao when in the right time comes sana bakomanyanga yoba that lady is there. She speaks about God which in the chai. She doesn't say about God of Daniel. She speaks of God Omoruseti as a chin that chiria konya chia mokori. Amen. What's your history? What is your history? Next week na nata yao. Yes. It's now 9:30. 9:30. There you go. Na ronta kitu kubaira paka saa 4 geko na limora amanya kuika saa 12:55. No maita sengucha. I don't care. Nkogenda baka kenyenya. I don't care. Kanise korokunga green ball. Kanise ya igurwa na abasongo bali bakwate kuziri ya kenyenya. Minnesota Basi. Nongo chibaka unombe geta. Na wanta kitengo beke. bamanye Next time ekakora mwandu gukora na saa 2 kinyori na nusu. Bono Nkole missions reading. Mwachakire kuikira kerio badaya ari kumunya. Akibata kugari. oyoje de gomere bona ngale bani The seed is contagious. One thing that Anyway, they magana. that people, our audience, has hope in us. Just talk about that. Talk about that singing jakende. We speak them because it gives them hope. Monaro kemukatanga akibantu bali bachiri. Kakisika koranze. Ntagende kanisa tigabante binga ngo obol kugul. We joke. Una toko beke. Na nje mna baroje nga ndo bad dekora bari serious. Ero content ko beka apa kasaina. ando kwa na green ball umkwandiro umwalimu okorokunga Onditi. Lilian Otwere Lilian Otwere. actually will be the other side tutana na yeye Yes. Okay. na bande bera dimbaka na Evanson Mount naro koruyo siriga Ego. aha Abaka Wamira ne. mai. Wamuganga. Kero monda sako genda. I will. Kero monda sako genda. Getembe team, Getembe family. Ani nuna mole Getembe family. Ono ababande ngo admin. Twabaira mai aben. Amen. Biyamona. Kere kwa mokonyora smokonyora libaga batenga Getembe nkubikira matangazo yechikambi live every day. Rero litukoria rero millennium toka vera. Uraure ranga mobali. Na millennium no tono mulisha murumbu. Na yego ko gechigwa inchitana kamo. That will be Getembe family. Pastor nero tangana kulika SMS. Nde. As SMS Pastor Francis inde. Yes. On TV
kari peace ngo chakere chikambichia. You are right. Actually, carry peace in the Chaka. Yes. Ekerego Chaka, ego next Sabbath. Next Sabbath, you know, to as Millennium District. Yes. The two camp centers will Yes. converge together. Good. Lead to carry you. You go on a week, Yengima, and let us plan it to be there. Good. Carry peace. Sawa hiyo. Airende? Karansa bayara watu wake bichi. Motel. Peters. Abiti photo. Mwiti. Na ndo anse kwebanga mone basego sek. Mona jana kwa kiti chinyingo tabangiti. Yokwe banga musariki. Getembe benere kuruga. Geto sebo noiga ase ensemiri ende ya kabere. You request my command, lakini ngo kwande ni matabana na libachite, lakini anatwa chakire bigutu. So I'll be giving you matera ya basaye mono na alia yebigutu. In fact narankora ugerinde una chinga kichire une birobire. Nasa tati gakurende na aya asogwancha kobera mona intwe egere paka tukore. Nasa ta kubanjera timba ruetinga nyamugo sinu musasinu. To sabe. Motongi tata tuajira sora semambi yabono. Miyamona singe job Amegeria watugire a lesson watoire about the Passover. Tata to claim this promise tunya to gitera chimba bachiao tunyara kwa to kuwenera ekero raiche tunyara kwa to wanchirwa asole tata nyasa sese ne kero yomo yo turigete asinga kichiga yo tagerete tunyara astro asasime ikera kero yomo tata nyasa sese nia station yega ya Getembe the management and all those concerned to abikira asole tata. Ona siri tukeliga, may we worship you in truth and spirit. Na kwa sababu ito kwa siri desio Kristo matoli ito. Amen. Amen. Na te nyambori no kwa sasa. Ambori tumera na moinaria. Tumera moinaria. Tokoga. Atambo. Tengi chengu ikerande korandi. Yes. Actually. Korani kuikera. Most welcome. Yeah. Most welcome. Thank you. Arabu dende midweek. Ntoli geredi tuko mnyoka kari. That's my wrong inch. Kuna secretary dende. Wakatuto koro. That's my. Anuna pasta. Jana maiga na mora irego chabu Millennium. Na gonta toke the whole week mo kwani ino manno kolonga Justin Mokaya. Yes. Mo kwani. Era venga na sokire mambiti. Ya basoma beti manda manya kambi chinda again. Lakini kambi shone ya next week. Okay. Yeah. Great. Tabaganiria Maya, Fares Ochogo, thank you my brother. Na Talanta Kids, thank you because you are there. Konyorande bana bakego. Bana mbalenta gete bane, kuro Talanta Kids, the best 4. Yo, banda tere, chiwe kalera margoba. Ande kutuarande kipindi kia bana. Ase abaiboli mwensi, kutuarande kipindi kia bana, kurunga children's desk. Kera bana ba kukwana ekene gyuk. Chakera sakumi. Paka sa moja chiavo tuko. But meanwhile, kuruga paka chinga kiechu, I'll give you the best that you need. See you then. God bless you.